dân group xa cô ta mang thế giới ngài làm đi khai pring cha na sai na chera la sai so ra che sai so ina ma jo nang ra ai la ma khanai shatubya ang khana sai ye a so ra min ni ganing di yon sa ngai min ai lam yo yong kra te ma sai so ra mi da lam che na ai nang che ngai sa sa ma sa ye mo tu ko me na wa go ta lam shen gu ta bring su ai la ga sha shi the born na na re ai làm yo yong kra te ma sai so ra mi da lam che na ai nang che ngai sa san ma sa ye wa tu ko me na wa go ta lam shen gu ta bring su ai la ga sha